Bheil trioblaid agad agus feum agad air beagan taic? Do dhithis chan e riamh leum, sgeama mun cuairt ann am plèan. Hey, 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 càirdean anns a' phlèan. Èigh air na Bràdain Cuideachail, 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 càirdean anns a' phlèan. Bha cabhag mhòr air Seonag an cangarù, bha i a' toirt stuth chun nam Bràithrean Cuideachail. Bha Frangan agus Bàcan a' togail àrd-ùrlar fiodha airson cuirm bheag a bhiodh iad a' cumail air aon latha sònraichte gach bliadhna. Ciamar a tha sibh? Halò, a Sheonag! Seo an stuth a dh'iarr thu. Glan. Wow! Tha seo a' coimhead math. Tha, agus cha mhòr nach eil e deiseil. Bidh e math a h-uile duine air an àrd-ùrlar a' seinn. Ò, tha, bidh. Ah, uill, a Sheonag, dè mu dheidhinn cupa tì? 'S dòcha gum fuirich mi a-muigh an seo greiseag. Gus am faic mi cò ris a tha e coltach. Cha robh Seonag a' leigeil oirre. Bha i gu math dèidheil air dannsa, ach bha i cho diùid, cha bhiodh i a' dannsa ach nuair a bha i leatha fhèin. Seall, a Fhrangain. Haidh, nach e ise a tha math air a casan. Abair dannsair. 'S math a rinn thu, a Sheonag, bha siud àlainn. Tha fadachd orm gus d' fhaicinn a' dannsa aig a' chuirm. Mise? Dannsa? 'S a h-uile duine a' coimhead orm? Ò, cha bhi. Carson nach bi? Chan eil mise cho math sin a' dannsa, agus co-dhiù. Agus co-dhiù, 's e mise a tha a' dannsa. Halò, a chàirdean! Hi, Mèireag! Deiseil airson na cuirme? Chan eil fhathast. Nuair a tha thu aig an ìre a tha mise, tha mìle rud agad ri dhèanamh, dhèanainn a' chùis air cuideachadh. Haidh, a Sheonag, ciamar a chòrdadh e riut a bhith gam chuideachadh sa bhan? Gad chuideachadh? Ò, ah, taing, a Mhèireag. Faodaidh tu tòiseachadh an-dràsta fhèin. Ach a Sheonag! Greas ort, trobhad ach am feuch mi air na ceumannan dannsa agam. 'S e call nach eil misneachd gu leòr aig Seonag na dannsa. Uill, 's dòcha gun urrainn dhuinne a cuideachadh. Air ais aig taigh Ghoraidh, bha esan e fhèin trang ag ullachadh airson cuirm no fèis an fhàsaich. A mhnathan 's a dhaoine uaisle, fàilte oirbh gu cuirm fuasglaidh na fèise. Hi, Goraidh. Hello, a Mhèireag agus a Sheonag. A bheil thusa air a-nochd cuideachd? Ò, chan eil, a Ghoraidh, 's ann a tha mise a' cuideachadh Mhèireag. Tha sin ceart, agus tha agad a-nis ri mo bhat agus mat a thoirt dhomh. Siuthad. Cuireamaid fàilte chridheil a-nis air rionnag na fèise, Mèireag Bheag againn fhìn. Ò! Ò! Ò, creid e! Na gabh dragh, a Mhèireag, bidh thusa ceart gu leòr. Tha mi an dòchas gum bi. 'S e na brògan bu choireach. 'S e cinn bhotail a th' annta. Ò, bidh thu ceart gu leòr, aon uair 's gun cuir thu na brògan ceart ort. Tapadh leat, a Sheonag. Uill, 's fheàrr na robh a-nis. Nis, a Sheonag, nuair a tha thu air na tha sin a chur air falbh, tog na brògan dannsa agam on a' bhùth. Ah, ceart, a Mhèireag. Saoil cò ris a tha e coltach a bhith a' dannsa mar Mhèireag? An dèidh a bhith a' cuideachadh Mhèireag, bha Seonag eòlach air a h-uile ceum dannsa. 'S e spòrs math a bh' ann a bhith a' dannsa, agus bha Seonag ag iarraidh dannsa a dhèanamh, ach bha eagal oirre. Aig bùth Anndra, bha an còmhlan dannsa trang ag ullachadh airson na cuirme. Yeah, bha siud math, Anndra. Hi, Anndra, thàinig mi a dh'iarraidh brògan dannsa dha Mèireag. Seo dhut, a Sheonag. Ò, tha iad àlainn. Anndra, chan eil bàrr bhotail bhainne agad, a bheil? Ò, tha. Dè tha thu a' dol a dhèanamh leotha? Ò, tha brògan dannsa ceum. A bheil sin a' ciallachadh gu bheil thu a' dol a dhannsa aig a' chuirm? Chan eil, chan urrainn dhomh. Dè nan dèanainn mearachd? Nach ist thu? Dè nan dèanadh? Bidh sinn uile a' dèanamh mhearachdan. Chan eil air beulaibh sluaigh. Tha thu am measg chàirdean. Agus nach eil sinn uile a' feuchainn air co-dhiù? Uill, 's fheàrr dhòmhsa na brògan-dannsa seo fhaighinn gu Mèarag sa bhad. B' fheàrr gun robh mi cho treun ri Mèarag. 'S tu fhèin a tha, a Sheonag. Feumaidh tu dìreach feuchainn air. A Bhàcain, tha smuain agamsa. Hi, a Sheonag. Seo a-nis dhut. Dè tha seo? 'S e preusant a th' ann, a Sheonag. Thoir sùil air. Ò, a Fhrangain, a Bhàcain, tha iad àlainn. Bha sinn airson an toirt dhut airson 's gum faigh thu air dannsa nuair a thogras tu. Chan eil fhios cuin a bhios feum agad orra. Ò, taing, a Fhrangain, taing, a Bhàcain. 'S e do bheatha, mar a tha fios agad, tha sinn airson do chuideachadh. Chan ann a h-uile latha dhen bhliadhna a tha fèis san fhàsach. Agus bha iad uile a' gabhail fadachd. Ach bha Seonag a' faireachdainn caran brònach. Bha i cinnteach nach robh misneachd gu leòr aice a dhol air an àrd-ùrlar. A mhnathan 's a dhaoine uaisle! Fàilte oirbh uile! A bheil sibh deiseil son tè oidhche? Ma-thà, nach lean sinn oirnn sa bhad, agus seo a-nis agaibh an còmhlan dannsa againn fhìn. Siuthadaibh, a bhalachaibh! Nach robh iad math? Ceòl mòr! Yay! Woohoo! Cuiribh fàilte a-nis air Mèarag agus Dannsa nan Sìthichean! Ò, chan eil mi a' dèanamh e. Na gabh dragh. Bidh fhios aig Frangan dè nì sinn. Ò, greas ort, tha agam ri dhol air. Ò, cha ghluais a tha seo an sàs. Nise, feumaidh cuideigin tighinn air an àite Mhèarag. Dè? Dhol air an stage agus an damhsa agamsa a dhèanamh. Cò ghabhas an de na ceumannan? A Sheonag, tha thusa eòlach air a h-uile ceum den dannsa. Uill, tha. Tha fiù 's na brògan agad freagarrach. Dè do bheachd-sa, a Mhèarag? Ò, uill. Siuthad ma-thà. Ceart, feuchaidh mi e. Hey! Agus a-nise, cuiribh fàilte chridheil air tè tha a' dannsa seo son a' chiad uair, Seonag agus Dannsa nan Sìthichean. Nach i rinn Seonag! Ò, tapadh leat, a Sheonag. Bha thu math fhèin. Bha fèis an fhàsaich air a bhith air leth soirbheachail. Bha a h-uile duine cho moiteil às Seonag a bha air misneachd a lorg son a dhol a dhannsa air beulaibh a càirdean. Le beagan cuideachaidh bho na bràithrean cuideachail.